の先揺れることがありますのでお気をつけください。また走行中やむを得ず急ブレーキを使用することがありますので、お立ちの際は手すりなどにおつかまりください。皆様おはようございます。今日も JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございます。特急ライラック1号旭川行きです。停車駅は岩見沢、美唄、砂川、滝川、深川、終着旭川です。列車は6両編成で、前が1号車、後ろが6号車です。車内はすべて禁煙で、自由席は3号車、4号車、5号車、6号車です。トイレは1号車、4号車、6号車にあります。車掌室は2号車にあります。その他車内のご案内はインフォメーションボードをご覧ください。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話の際はデッキをご利用ください。それでは目的地までごゆっくりお過ごしください。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Lilac Limited Express bound for Asahikawa. We will be stopping at Iwamizawa, Bibai, Sunagawa, Takikawa, Fukagawa, and the Asahikawa terminal. Passengers with reserved seats, please check your car and seat numbers against those printed on your Limited Express tickets and reservation tickets and sit in the assigned seats. Passengers holding a Japan Rail Pass or Hokkaido Rail Pass but without seat reservations for this train, please use a car with non-reserved seating. Seats cannot be reserved once you are on board the train. Cars 3, 4, 5, and 6 are for passengers without seat reservations. Restrooms are available in cars 1, 4, and 6. The conductor's room is in car 2. This is a non-smoking train. Please refrain from smoking. If you use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. To avoid causing any undue annoyance to other passengers, please refrain from engaging in loud conversations when on board the train. We wish you a pleasant journey. Thank you. 各位旅客您好，本次列车是特急ライラック号开往旭川站，停车站是盐见泽、美贝、沙川、龙川、深川。终点是旭川站。持有指定席特急票的旅客，请对号入座。持有日本铁路通票和北海道铁路周游券而没有兑换指定席车票的旅客，请利用自由席。在车厢内不能指定座位。自由席是后面的4节车厢。本次列车是全程禁烟列车。使用手机通话时，请前往车厢之间的连接走道。为了不打扰其他旅客，在车内交谈时，请放低您的音量。祝您旅途愉快，谢谢您。